wakati unatafuta hata dawa ya kuacha pombe unashindwa. Kuna wakati unataka uache ulevi unashindwa. Unasema leo na hata, lakini kesho unakuta umerudia. Unasema sitarudia tena. Unasema ngoja ninywe kama mwisho, kwamba sitarudia tena, lakini kesho unakuta umekunywa. Sikia nikwambie, unayenisikiliza, dawa ya kweli ni kumwamini Yesu. Dawa ya kweli ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu yeye anakupenda. Anachotaka uje na ulevi wako, anachotaka uje na tabia zako, anachotaka uje na tabia zako mbaya. Umpokee leo Yesu. Utakapompokea Yesu leo, aingize badiliko katika maisha yako. Maana bila Yesu hauwezi kuacha pombe. Bila Yesu hauwezi kuacha uzinzi. Bila Yesu hauwezi kuacha ugomvi. Bila Yesu hauwezi kuacha matusi.